pili sa ginakaon naton, may mayo adlaw-adlaw para nga hindi hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imo tiyan tungod kay nga aman nakaditribayo ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tubtob lima ka kapsula sang litribayo kag supsupon ang unod para amat-amaton amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang litribayo mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya litribayo. Sir Kevin. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Doc Ramil kag Doc Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid dalin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Doc Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagkadto sa tiyan no. So, Wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Pinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Doc Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cells sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imong panulukan. Magalingin pala ang imong nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama,
programa, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Ang kinadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline niya vitamin C. Ang kinadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist.
saan, kahit kailan ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saburuso. Kampiyon, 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 kampiyon! May umaga mga kakifoy. Kumusta na kamo da? Welcome na sa aton sining pagpangalagad. Sumong edisyon, sumong adlaw, Martes naman. Pizza 3 na. Sa Enero, na sige 5 pul, no? Sa nola ng New Year, dugay-dugay, Pebrero naman. Kamusta lang kamo da, ha? Damo sa mga activities sa mga bulan sang January. Sa Domingo, atetihan na sa Kalibo. Fiesta sa distrito sang Arevalo. Kasunod niya Domingo, Dinagyang Festival 2025 na. January 25. Alabira, Iloilo, ka nagasaka ang tubi kung magdamo lang ulan. Nag-rise ang tubi. Nag-rise ang shabu. Millions of pesos ang nadakop nga valor sang shabu sa siyudad sa Iloilo mo, ay sa probinsya sa Iloilo. Nag-rise ang crime. Ligad nga kapon to, tiaga pa. Kinawata naman tong isa ka parmasi sa distrito sa La Paz, oh. Halong kamo kay ti subong nga daan. Nag-alerto nga aton mga kapulisan bangon sa nakapadulong nga Dinagyang 2026.
Sa January 25 ang highlight. Madamo kita sa mga balita diri nga pagkadaloon mga ka-K5 diri sa aton sini nga pagpanglagad sa 11 Mbps. Pero may breaking news kita halin sa Metro Manila ano ni nagakatabo ni nga sa sulod sang Campo Crame sa headquarters sang CIDG. Polis, ginmuno niyang upod niya nga polis. Abi nagakatabo sa mga polis na kida sa una. Mabatian tang balita nga ang polis nagdakop sa suspect nga namuno. Subong yang balita nga polis, ginbuno niya ang upod niya nga polis. O na naksak sa upod niya nga polis sa sulod sang Criminal Investigation and Detection Group headquarters sa sulod sang Campo Crame dito sa Quezon City. Bisa sulod pa isang kampo kagamo pa ning national headquarters sang Philippine National Police. Di kabalo kita nga kon police ka gani, no? May special training ka kubot silingon nga special skills ikaw, no? Sharp ang imo sini nga mind. Muna nga number 1 sa kwansang neuro psycho test result. Mag-apply ka police K5 Paul. Kananglan nga hindi ka tingkuling ha. Kananglan nga sharp mind. Paalam ka or husto ang kaisipan. Kaya makmuna nga report, police, ginbuno niyang iya kaupod niya police sa sulod mismo sa headquarters ng CIDG sa Campo Crame, Quezon City, Metro Manila, Philippines, Earth. Komplito ba? Hindi nga kakatabo na niyaw. Ano ang ginatawag nga pasensya or sa ginatawag nga sharp ang imo nga mind. Ang kung police ka mo kanina special skill ikaw. Kasi amak mo na nga rigid nga training mo. Damo requirements nga antes ka magpolice, di ba K5 Paul? Pero nagkakatabo pa katulad sini. Nagligad nga inadlaw dito sa Negros Oriental. Pulis man to, gipamatay man mga kubdanan yung pulis, pinaniro man. Kaya muna ni kakatabo subong sa aton kapulisan. Yung galing kay matabos ding ambali sa pulis, isolated case. Di pero tanawabla, pulis, naniro, ginpaniro niyang iya mga kubdanan yung mga kapulisan sa Negros Oriental. Sa Quezon City Headquarters mismo. National Headquarters ang PNP, police, ginbuno niya, upod niya nga police. Tano abiyang pon mo sina sa pag-insindi sa aton mga pamuluyo, sa mga taxpayers, tano? Doon niya isolated, ini nga ang nagakatabo ini subong. Kung dapat tani, kung police ka, ang imo sini nga pasensya halin sa duta sa langit. Kung silingon lang, di Blacky 5 Paul, ang imo nga pasensya, hindi lisensya. Pasensya, halin sa duta sa langit. Ang imo sining tolerance bla sa sitwasyon dapat nga malaba. Daw pariyo sang kalaba, sang pasigahon mo ang siga sang flashlight. Palangit. Kung dahil galing kay kung ato ka na sa tunga-tunga, patyon niya flashlight, yun nagdag ka. Ay, nag-gets naman ang buot kasilingon. Kaya dapat ang pulis, amo ini nag-maintain sang peace and order naton. Amo ini nagapatuman sang aton sinikagasuguan. Why naton gina-generalize ha? Kinambal ginaton nga ning isolated ini. O may natabo dito sa Negros Oriental, dito lang to. O may natabo ini surbong, pero kahuluya kaysa sulod mismo sang National Headquarters sang Philippine National Police. Police, ginsaksak niya kung ginbuno niyang upod niya nga police sa sulod sang National Headquarters sang PNP sa Campo Crame.
kabay pang mauntat na niya. 4 bilog polis na napatay sa Negros Oriental Pol, no? 4 na polis, isa ka sibilyan. 3 lang polis. O, amo ini, nga nagakatabo, suspekto policeman. Tari pa gino? Ano ang, kwansubong, ano ang, nagakatabo nga ini man. To, gani tag naton ini man ini general gina. Kaya ti isolated ini nga nagakatabo. Pero ti nagadala ini sang taping higko sa imahin sang Philippine National Police. Ang mga polis yang iban masako sang ila obligasyon. Mga polis nga iban masako sa buy-bust operation, mga nakakaladakpan, ng mga durugista. Pero iban nga polis, may polis nga gintiro niya, upod niya nga polis, may polis ginbuno niyang, upod niya man nga polis. Oras aton nga pagpangalagad, 11:18 na. Padayon ka mo ka nakapamati diri sa 11 Mbps, mga balita kag public service sa Key 5 News FM Iloilo. May ganban ha, may ganban sa para sa dinagyang. Amo ganin ning ginambal ko man nga ang mag-issue kamo sang permit to carry firearms outside of residence. Kason bot silingon sina way kamo salig sa mga tawo nga gina-isyuhan yo sina, no? May ganban kita mo para sa dinagyang. Amo gani ina, no, mga kakipay, mga tagpalamati ta permi magambal gani nga may ganban, no, kay bangod kami amo ning okasyon. Mangkot naton ano nga away ko masalig sa mga tawo nga ginisiwan yo sang PTC 4 kay may suspension sang permit to carry firearms outside of residence or PTC 4 sa selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026. Baga-epekto ini las 12:01 sang kagahon sa January 15 sa Wibes na ini sang aga hasta sa alas 11:59 sa gabi sa Enero 25. Kono para man sa safety sang aton sining mga kotoran ati bot silingon sinaway kamo salig nga ga-issue sila sining suspension sang permit to carry firearms outside of residence. Bot silingon sina ang iban ini bangkay tanan nga mga legitimate nga mga holders sang license firearms. Ang iban ini masiligan guro iti may ganban mo. No, ti nga naga-issue pa kamo nga way lang mo salig tani way na lang PTC 4. Di blay lang mahal sumong mag-apply ka sang PTC 4 mo. Sakto mahal. Kung mahal ti amo ina mga kakipay nga makita naton nga daw pareho lang nga wala kita sang salig sa aton sining mga kuturan nga naisuhan nyo sang PTC 4. Sa tuna na nga istorya kat panahon, nakilala ka sa ngalan nga irong-irong, puno sang manggad, kagsang katahom sa idalon ni Tago Paiburong. Ipabugal ko ang imong ngalan, ipabugal ko ang mga binuhatan, sang imong ginikanan, kag imong kabataan. Na untat si Dagoyo. Sa tuna dali na lang ang aton sinigang dinagyang ha. May bisita ko no mga mayors for good governance. M4GG. M4GG ko na mga bisita ni Mayor Raisa Triñas Chu. Ang mga
sa dinagyang. Maabot yun diri si Baguio City Mayor Binamin Magalong, Pasig City Mayor Vico Soto, kag iban pa. Kabay pa nga may madalas lang investment sa aton si Iloilo, kay gininbitar sila mo as expected. Mayo gid kay dinagyang ti may mga investors nga mga sulod sa syudad. Kabay pa nga may ma-recommend man nga mga investors kaning mayors for good governance sa ila nga pag adto diri sa aton si Iloilo. Okay man lang mayors for good governance, pero te sulok-sulok sa mga pamuluyo diri nga batyag mo. Dapat may bululigay, may coordination, may suportahan ay ang mga local government units. Sila binigyan ang mga miyembro katapos ang M4GG, yung mga mayors for good governance members nga kung saan mga opisyal kag mga members ni amo kuno ang mga espesyal nga mga guest, mga dinapit ni Mayor Raisa Triñas Chu sa highlights ang dinagyang festival 2026. Subong man base matingala ka mo may mga panibago sa ruta ha. Ano ang dinagyang mga previous years naton, pero nakaagi man inisang una nga may dinagyang. That was the time of former Mayor Mansueto Malabor. May dinagyang man sang una nga halin sa Freedom Grandstand, ang judging area number 1, ang judging area number 2 dira sa may Plaza Litagay, ang judging area number 3 ara sa may Iloilo Provincial Capitol, ang judging area number 4 ara dira sa Tubangan, San Quezano City sa La Paz, kag ang judging area number 5 sa Iloilo Sports Complex. Kagi na sang una mga tribo atob-atob ba to, tribo kaho, mga tribo bla to atob-atob, ano ba to, tribo damo mga tribo to sa una, mga tribo mawmaw, mga una pag ito ya, mga tribo sagasa, tribo bula-bula, tribo pinili, tribo mulabi, tribo milobi, tribo Congo. Ang mga original kag mga sanguna barangay based nga mga tribo. Nakilala ka sa ngalan nga irong-irong puno sang tribo Panaad. kagsang katahom sa ita. Ano nga tribo na entrahan mo sa una, Paul? Rizal Estanciuela, mga dala nga mga barangay tribo Munabi sa una mo. Rizal Estanciuela na no? Uhatan sang imong ginikanan kag imong kabataan gapuli kay pagkadto sa kauswagan. Hala pira Iloilo sulong sa pagpag-o. Amo na bago nga ruta sang dinagyang highlights ta. So bot silingon sini nga kon ang traffic sa ma-experience naton hasta lada sa Melapas. Subong hasta na ni Haro. Iti Iloilo Sports Complex na dalahig ni ang Halandoni Haro mo. Halandoni Haro, Ilopis Street, Luna, Lapas. Ang Luna Street, Lapas. Kali na sa may tangkulan sang Taytay, bladara sa may kilid sa Quezano City. Hasta gina sa may katapusan sang West Visayas State University Cultural Center bla. Kaya ang boundary, ang Luna La Paz, hasta na no? Ang boundary ng Mission Road bla. Boundary kasi may West Visayas State University, La Paz ina. Pero galing kay pagtabok mo sa Mission Road, Lopez Haro na. Ang Iloilo Sports Complex barangay Magsaysay, La Paz ina. Pero ang Lulot Santos ang dalan to Halandoni Haro na. Nabitasan La Paz to kung din pa ng area da Luna La Paz. Kung di dalahig ang Haro. Ito ang ika-judging area number 3 na libre ara sa Iloilo Sports Complex. Hala bira, basta kung festival naton niti ulop tanay kita. Sa diyahon ta.
Hala, bira, Iloilo. Check kami si K5 Karen Badilla, K5 Paul. Bira, Iloilo. Ang mga investigasyon ti kay kahapon to may gin sulod lang Bukal ng alan mo sa tanang nga panahon. Ikaw ang palang pharmacy dira sa distrito sa La Paz. Viva Senyor Santo Niño. Hala, tagyang Iloilo. Ang La Paz Police Station padayon niya ginalocate. Viva Senyor Santo Niño. Ginapangita nga may suspect man sila ho. Okay, ginalocate na subong ang kuan mong suspect mo sa nagransak dira sa isa ka pharmacy sa Magdalo Street, La Paz. Nangawat sa Bishine Pharma sa La Paz. Ting ginalocate na kuno but silingon nga may suspect na ng police naton Kay ginalocate na mo, ginapangita na mo. Sabi tawagan tabi ang suspect po. Suspect din ka. Alakas ang ngalan nga irong-irong. Puno sa Tawagan tabi suspect sa nagsulod sa Bishine Pharma din ka. Ginalocate mo, ginapangita. What silingon ba suspect ng police tayo? imong ngalan. Ipabukal mo ang mga binuhatan sang imong ginikanan. Kag imong kabataan. Kapuli kay pakato sa kauswagan. Hala, bira, Iloilo. Sulong sa pagbago. Hala, bira, Iloilo. Matahong na banwak ko. Hala, bira, Iloilo. Ipabukal ng ngalan mo sa tanang nga panahon. Ikaw ang palanggaon. Sa Aton sila nga pagpangalagad check naton si Kaki 5 Karen Badilla ang development naton sa investigasyon sa La Paz Police Station sa natabo nga pagsulod kaginkawatan ang parmasya dira sa distrito sa La Paz kag subong man ang reminders sa Pro 6 parte sa igapatuman nga ganban sa pagiwat naton sa nidagyang 2025. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen. K5 dyan sa Subong Padayon no, nga ginalocate ni sa Iloilo City Police Station 2 o kon ICPS 2 K5 dyan ang ining suspect nga nagsulod kag nangawat diriya sa may Bishine Pharma sa Barangay Magdalo, La Paz adtong Enero 11 ini sang kaagahon alas 2:43 ang kaagahon K5 dyan. According diri sa kay Lieutenant Colonel Lorenes Losaria, ang Deputy City Director naton for Operations kag sa Subong nagapungko no bilang officer in charge sa Police Station 2 nga ti sa ilato nga paglaragway ni K5 dyan sa suspect niwang ini siya kag mataas kag wala ini siya sang upod K5 dyan or lookout according sa aton nga kapulisan kay sa CCTV nga ilang ginpang check humalin kahapon K5 dyan. Siya lang din ni isa ang nagsulod kag ang nakitaan nga ara sa gwa K5 dyan. Kaya mo tong sa nakitaan nila sa CCTV nga nagtaklas. One man army ha? Yes. Ano nang nakuha ni sa CCTV? Ano may identity na ni Subong? Sa Subong way pagin-mention gid sang kapulisan ta kung kilala na nila K5 dyan ang ining suspect pero ang kopya sang CCTV nga nakuha nila dito sa area ginpasa na ni sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6 o Conraco dire sa may Police Regional Office 6 K5 dyan no, sa Camp Delgado para mapa-enhance pagid kag maklaruhan gid ang ining hitsura sang suspect kay kung mahibaluan K5 dyan medyo medyo black and white to ang hindi lang medyo no kundi black and white siya kag medyo hindi clear ang video nga na-capture ni ang suspect. So muni nga ginpasa pa nila sa RACO para mapa-enhance ang CCTV K5 dyan kag para ma-clear ang tsura yan kag makilalahan siya sang aton nga kapulisan. Pero ang sa description tiya mo tong pag-describe no sang kapulisan ta maniwang ini siya kag taas K5 dyan. Okay. Amo ni Subong pila ka dito nakuha? Ang laptop kag ang 22,000 pesos nga cash ginabanta 22,000 pesos K5 dyan. Amo lang na. Pero nakita natin ano daw pamilyar ang kawatan niya sa pagsulod sa area. Daw pamilyar siya. Oo, sa una doon niya K5 dyan kag posible suno sa kapulisan ta nga
ano na naging surveillance ni K5 dyan ang area kay balaan niya kung diin siya masulod kag kung diin siya pagwa K5 dyan. So posible nga ang entrance kag exit niya same lang ni K5 dyan kay dito sa may main gate, sa may main door gate sang itawag sang Bishine Pharma, why to sila sa may nakita nga damage or ginpwersa abing buksan or sudlon ang dire ang sa may main door gate nila, no? Pero dito sila may nakita nga sa likod amuning nakitaan K5 dyan ang ginbaklas nga grills sang aircon. Mayo man gani kayang aircon K5 dyan. Wala iging kwa. Wayang dala bugat. Oo, wala iging dala K5 dyan. Pero ang ano lang man nga waya ko no gindala. Oo, kasi hindi bugat, niya kaya. bugat ko no. Oh, hindi niya kaya, goro. Okay daw kaniwang na siya to. Amo, gid. Nay natabo dire ang aircon, ginbilin niya sa sulod kag ano man wala to na damage kay 5 dyan ng aircon. Kaya di, syempre, pag baklas ito, itudlo niya ni ang aircon kay 5 dyan. Kung ikaw lang niya isa, may posibilidad nga mahulog mo ni ang aircon Pero sa iya, to kay 5 dyan, wala isang damage. Ara lang gid niya nakatungtong sa idalom ang ining aircon kay 5 dyan. So, kakas ang aircon, kagin tungtong sa dalom lang, di mo na way damage? Yes. Kaya sa laya gid way bigin balik mo kung ginbalik ya, way balaan tani ko. Tani pagtapos siya pagwaya ginbalik yung aircon, kagin balik yung mantong grills. Law-law. Oo, amo na nga nabalaan nga kinawa may nangawat. Oh yes, K5 dyan. Temo to ang sa pag-review sang kapulisan nga Enero 11 pa lang niya sang kaagahon, ginsulod na isang kawatan, pero na-discover ang kapon lang gid sang aga man, alas 8 sang aga, Enero 12. Kay ti ko mahibaluan nga sang January 11, Sunday, ini nga adlaw, close K5 dyan ang tanan dira nga mga establishment sa inaiya nga building, dira sa may barangay Magdalo, K5 dyan. Barangay Magdalo, gini siya no? Yes, sa may barangay Magdalo, sa corner. Oo, doon sila pa tagalapas ba? Oo. Sa Unato. Sa Unato. Pero kung kasi hindi matakatultol Tultulan mo, basta lapas Oo, basta lapas lang. Muna nga dra ng tawad, dra ng dako. Yes, correct, kid. Ang isa mo lang, why na sa isang upod, paano, may mga nakasulod dira sa Bishine Pharma nga iban nga mga tao kung nagatransaksyon sa ila? May iba, no, nga mga nagatransact sa ila. Pero, posibleng lain man ini K5 dyan. Siguro ni, nakaagi man guro K5 dyan Pero tiyan mo na tayo. Pero man sila, kabaliga man, may kabaliga sa bulong daw, kung daw, daw, damo lang, kinanan magbakal ka, wholesale? Yes, hindi retail. Oo, may ara kay 5 dyan, no? Kay lain-lain tong mga nakitaan naton. Actually, may mga, may mga diapers, mga, basta lain-lain kay 5 dyan, no? Pero pwede ka bakal dira retail or wholesale gitanan? Mula na ang wala nato na pamangkot kay 5 dyan kung pwede sa retail. Pero ang kuanan dire is distributor sila. Kasi pwede guro man kaya may kita natong sa imo nga CCTV o sa imo nga video bla. Nga may mga individuals lang natungtong. Yes, may mga individual. So posible nga base pwede kay 5 dyan. Di laban-laban sila kung makuha nila, no? May matanaw nila, i-rewind nila blang ila sining CCTV. Basta nakabakal na siya. Nakabakal, yes. Nakasulod. Ginahimo man lang sa polis siguro subong. Yes, K5 dyan. Kaya according sa kay Lieutenant Colonel Lusaria, may iban pagid sila nga mga tikang, no, nga hindi pa nila pwede ma-public or mapayag sa kahanginan para, hindi mabulilyaso ang ilaya nga investigation. Bot silingon kay kung ang balita nga ginalocate na, bot silingon nga may identity na, kag kung nakilala na nilang suspect. Yes, K5 dyan. Kay may CCTV mo, mga kuan blang, rewind nila or term sinasubong, no? Ang natanaw nila. Backtracking. Backtracking. Yes. Backtracking nila ang CCTV footage. Laban-laban nga naka-agi na sa transaksyon o nakabakal siya para sa pag-familiarize ang area. Kag magluwas to nga daan sa sulod sang pharma, pagid ni manakitaan pagid siya dito sa may main gate ni kay ti may ang may CCTV man ato nga halin mismo sa may balay katag-iya sang building nga sentro gid mismo sa may main gate kay 5 siya namo ni nga na-capture man siya. So kabay pang madakpanan ni sa kay ti
Tod nga ini kinawat ini 27 mil lang nakuha niya kag laptop. 22 plus laptop, no. Tiyo galing kiti ga kwan ini ga taping ini sa record sa ICPO. Yes, temo ni kahapon to after man sa natabo kay 5 dyan, no, nga ongoing ang investigation sa kapulisan ta, nag-amando ni si officer in charge sang ICPO naton sa Subong, si Colonel Roland Bulalakaw sa kay Lieutenant Colonel Lusaria nga dapat sulbaron gid ang ini nga kaso kay 5 dyan. Dapat yun masulbar ang aton nga City Director, Police Colonel Roland Bulalakaw. Ano ni ka-function man siya bilang Deputy Regional Director for Operations sa Pro 6? Yes, duwa subong ang iyang nga posisyon. Okay, Yes. kay kagi man siya sa una acting provincial director mo. Yes. Oo. Ka-function man siya sa bilang number 3 man sa Pro 6. Yes, kay 5 Si dyan. Lusaria mo man pareho sila. Duwa sila. Duwa man subong pa ang ilang kakwan. Acting si OP sang Lapas kag Deputy City Director for Operation man sang ICPO. Yes, yes. Ti mga opisyal na ni sila. Yes, kay 5 dyan. No, tagas na rangkon la ti bot silingon nga kon sa kag si Lieutenant Colonel Lusaria dogay da nagipi sa Lapas. Basi kung may mga nabilin pananda sa mga amigo kag mga kakilala nga sir si Kwanto damo na bla. Yes. Kay dugay sa Lapas ang una mo. Demo ni sa Subong kay 5 dyan, no, ang sa ilang investigation sa ICPS 2 sa pagpanguna man ni Lieutenant Colonel Lusaria, ang sunod siya ti ang kopya sa CCTV ara na sa Rako kag ongoing ang ilang investigation kay 5 dyan. Okay, salamat kina kay 5 Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Upod sa patrol, si K5 Makoy Espeha, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Karen Badilla. Mabalik kita mga K5 standby. Dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. You're tired all the time. Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o tipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, tiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi.
Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Gikan diri sa syudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM.
At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon na istasyon K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat BPS. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang inay nga porsyon tinadulong sa inyo sa klinika di Tribayo. Di antiviral kag antibacterial specialista. Alikaban nato na trangkaso ilanat si Ponja Kubo kung nagainom kita sa di Tribayo adlaw-adlaw. Bangod sa iya sinay nga extra virgin coconut oil. Tagin paamanan sang vitamin D3 kag ginapatay niya sinay ang mga viruses, mga bad bacteria kag mga punjay sa aton sinay nga lawas. Kung napatay niya sinay ang mga viruses, ilabi na gid ko naga-study ka sa balaon kag tubig nga lugar. Nga paborito balayan sa lamok. Taas lang imo hilanat nga may kaupod nga sakit sa ulo pagsuka ka pala nakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rases ka nagatubo sa imo guya kag dugan. Tanan ang sintoma kung patimaan nga base may diggi ka. Gani mag-inom ikaw sa D3 Bio, kaya ang D3 Bio ang super food supplement kaya ini mo gikan sa extra virgin coconut oil na may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides alin sa extra virgin coconut oil aparte sa D3 Bio ang ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin alin sa D3 Bio gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo o na dengue ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium nga bulig proseso sa platelet aggregation para manikawan sa lawas ang bleeding kung infektar ka sang dengue. Tinluan na ugsaran para di pagbalayan sa lamok kamay dala sang dengue virus. Pag-inom kita sang D3 Bio adlaw-adlaw kag parisa naton sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ipabaskog ka vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog nga resistensya kontra sa mga baratian. Ang Mighty C kag D3 Bio, mga di kalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo, Medicina and Wellness Center. Bakal ini nationwide via Shopee, Lazada or TikTok o kung sa mga suki nyo nga mga butika. Nagsubuman sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Haro, Iloilo City, ilid sang Robinson Saro. Orbi Street, Miagaw, Iloilo, Cosmart Building, Osminia Street, Kalinog, Iloilo, kag subuman sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City, kag sa mga suki nyo nga mga butika dira sa mga kabanwanan sang Quinto Distrito sang probinsya sang Iloilo. Sa tuna-una nga istorya kat panahon, nakilala ka sa ngalan nga irong. Standby ba? Balik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert.
Kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamusong diabetes? Mag DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500. Damo pa nga mga health benefits ang imo makuha kung adlaw-adlaw ka nag-inom sang DTX 500 kag Mighty C. Kung damo ang free radical sa lawas, ini ang nagadamage sang aton cells. Kalakip na ang pagguba sa mga structures sa sulod sang mga brain cells or neurons, resulting to dysfunctional brain cells. Ini man ang nagaliwat sa mga structures sang essential proteins, kaangay sang amyloid beta peptides. Ini nga mga cellular damage ang nagapataas ang risgo nga magka-Parkinson's disease ka, problema na sa imo nga brain. Amo na nga dapat samtang hubin pa kita, inom gid sang DTX 500 kag Mighty C. Agod nga hindi magtaas ang pro-oxidant sa aton lawas kag hindi ma-damage ang aton nga brain cells. So budlay bala na ang Parkinson's disease. Ano mo na damo ka kwarta, may Alzheimer's disease ka. Damo ka kwarta, may Parkinson's disease ka. Kaon gid permi damo utan, damo prutas, mag food supplement nga may mataas nga antioxidant capacity. Ti wala na iba ni. DTX 500 kag Mighty C. Likawan man ang stress kag mga problema. Mabalaan mo man kung ara ka na sa gito ag oxidative stress level or state bangod sa mga sintomas nga imo mabatyagan. Permi ka kapoy, malipaton ka na, hindi ka ka-concentrate, palanakit imo lawas, may mga joint pains ka, muscle pains, gaburo na imo panulukan, gasakit na imo ulo. So dapat inom gid DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Ang pagpanubo sang oxidative stress level nga ang pwede ta mahimo sa 3 ka paagi. No, una, paglikaw sa exposure nga environmental pollutants kaangay sang sigarilyo. Kung manigarilyo, likaw ka. No? Kung gapanigarilyo ka, mata-mata na untat. Asos ang salakyan, kag iban pa. Kadua, pataason ang level sang endogenous kag exogenous antioxidant. Pagi sa pagkaon sang damo nga utan, damo nga prutas, aganhagan kaon mga karni, mga matamis kag mantikaon. Ikatatlo, inom gid adlaw-adlaw sa imo nga DTX 500 kag Mighty C. Kay nga man, kung lantawon nimo, mas madamo ang imo nga antioxidant kung ikaw nagainom sang DTX 500 kag Mighty C. Pareho lang, nya ang isa ka sa salon, ginpintahan mo. Amo man ang kakatabo sa tong lawas para hindi tuktukon, hindi magbalatian sa tong lawas. You need super antioxidants nga makita lang sa DTX 500 kag Mighty C. DTX 500 para sa matilong nga dugo. DTX 500 para sa healthy gatay. DTX 500 ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatilo sa imo atay. Basta tilo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 pagtumar sang mega dose of alkaline vitamin C, no? Kaya ang vitamin C is not only a vitamin, it is also an antioxidant. So may mga pila ka mga pagtuon nga nagpakita ang vitamin C nga naga-neutralize sang reactive oxygen species nga amo ang nagatugas ang ginatawag naton nga oxidative stress nga resulta ina sang tuman nga pagkonsumo sang oxygen sang aton lawas kag tuman man nga pagdemand sang oxygen. So ang pinakakampiyon nyo nga pwede himuon ang kombinasyon nga pagtumar sang DTX 500 kag Mighty C. Hilabi na kung ang imo nga pagtumar no is adlaw-adlaw kag regular. Ini ang maghahatag sa imo sang sobra-sobra nga health benefits kag protection sa imo nga mga selula. Dire ang nakadami di kabalo ka na kung nga agatigulang ka tulukon kung wala ka gainom DTX 500 kag Mighty C. Ang tatlo ka mga free radicals nga superoxide. Ano para Sir GP? Hydroxyl radical, hydroxyl peroxide. Amo ning mga tuktok nga gapatay sa imo nga selula. Hindi lamang nga nagadamage kundi nagapatay gid ni sa imo nga gitawag selula. Ti kun mas damo pa nga mga cells ang nagakapatay sa nagatubo, di gasugod nga galuyat-yat ang imong kan imo nga panit. Garingkols ka na,
gatigulang na imuguya. Pero kung adlaw ka gainom DTX 500 kag may TC, sigurado hugot ang panit mo. Bastante pang pang bato sa gituag oxidative stress. Malikawan mo ang pagkaguba sang imo nga brain cells, no? Hindi ka magka-Alzheimer's disease, hindi ka man mag-Parkinson's disease, at the same time hindi ka malipaton. Wala ka pa magbalatian, amo nang pinaka-the best nga pagpundar. Amo nang pinaka-the best padamuon mo imo nga antioxidant or DTX 500 kag may TC para layo ka sa balatian. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwag kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang sirkulasyon ng dugo at bababa na po ang presyon. At ang isa pang benepisyo ng pag-inom ng D3 Bio ay pinipigilan din ang paninigas at pagbabara ng ating mga arteries. Pati mahirapan ang ating puso. At pinoprotektahan din ng D3 Bio ang ating puso sa sobrang trabaho na nagiging dahilan sa pagkakaroon ng enlargement of the heart o paglaki ng puso. At kapag may ganito kasing problema, Sir Ted, hindi na magagampanan ng puso ang kanyang tungkulin ng maayos. Tama. Manopolo? Kanino kapag anak nagiging makalimutin ka na ba? Ito'y maaaring maagang senyales ng neurodegenerative disease. Upang maiwasan ito, mag-D3 Bio ka. Sagana sa ketones na nagsisilbing malinis at magandang enerhiya sa utak para bumuti ang brain at cognitive function. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. Mag-D3 Bio ka araw-araw. D3 Bio. Mabibili sa mga suki ninyong butika nationwide. The best talaga itong D3 Bio Doc Far. Marami pala itong anti-hypertension na mga mekanismo. Tama ka dyan, Sir Ted. Marami talagang natural anti-hypertensive properties ang D3 Bio. Isa sa mga yun ay ang medium chain triglycerides na matatagpuan sa D3 Bio na hindi lamang nagbibigay ng instant energy sa katawan, nakakatulong pa ito upang mas mapabilis ang metabolism ng ating katawan. At hindi lang yan ang gawain ng MCTs ng D3 Bio. Tinutulungan pa nito ang ating katawan na sunugin ang mga deposito na taba upang magamit bilang energy na magreresulta ng mabilis na pagbaba ng timbang. At maiwasan din ang labis na katawan na dahilan ng hypertension. So, narinig nyo ha mga ka-D3 Bio? Kung gusto nyong pumayat at makaiwas sa high blood pressure, mag-D3 Bio kayo araw-araw. Yes, at hindi pa dyan natatapos si D3 Bio, Sir Ted, laban sa hypertension. Ang D3 Bio ay mayaman sa HDL na isang magandang uri ng kolesterol na siyang pipigil sa mga LDL o bad cholesterol na manatili sa daluyan ng dugo sa pamamagitan ng pagdadala nito pabalik sa atay upang maproseso at maitapon ng maayos. At ang isa pang ginagawa ng D3 Bio, Sir Ted, ay pinipigilan nito na hindi ma-oxidize ang mga LDL na maaring madiposito sa loob ng lining ng mga arterya at
magiging mga plaque na maaaring bumara sa daluyan ng dugo upang hindi madoble ang workload ng puso na siyang nagpapataas ng blood pressure. Wow! Ang daming paraan ng D3 Bio para magpapababa ng presyon ng dugo, Dr. Yes, Sir Ted. So, bawasan ang iyong blood pressure at cholesterol. Tangkilikid ang natural na anti-hypertensive effect ng Clinica D3 Bio. D3 Bio Health News. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Bambo, isang mekaniko na nalabo na po ang aking mga mata. Meron na akong macular degeneration dahil nahihirapan ako magayos na masalakyan. Buti na lang, uminom ako ng DTX 500. Oras sa K5 News 7 Philippines, 1 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. IC Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, pag-export ng 100,000 metrikong tonelada na asukal sa United States, aprobado na ng DA. Hepe at mga personal sa Puerto Police Station na inalis sa pwesto. 4 na regional directors, 11 opisyal at iba pang kawani ng DPWH nirelieve at sinibak sa pwesto kaugnay ng investigasyon sa flood control. Lalaki may 2 linggong nawawala, natagpo ang patay sa Boracay, katrabaho tinitig ng person of interest. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gawin din supply ng gamot at ilang medical equipment sa lungsod ng Iloilo, pinasok ng kawatan, laptop at may 22,000 cash na ninakaw. 2 estudyante na nagpiknik nalunod sa ilog sa Negros Occidental, patay. Task group na tumutulong sa pagbuo ng kaso laban sa Negros Oriental Killer Corp. Talagang nabenta naman ng droga, ipinangangamba ng mga residente sa isang barangay sa lungsod ng Rojas. At halos kalahating milyong halaga ng shabu na samsam sa drug buy bus operation ng mga kapulisan sa Tobias Fournier, Antique. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpila ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Ako ang inyong tagapagbalita ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, inaprubahan na ng Department of Agriculture o DA ang pag-export ng nasa 100,000 metric tons ng asukal sa Estados Unidos. Ayon sa ahensyang nasabing hakbang ay makakatulong para mabawasan ang labis sa supply ng asukal sa bansa. Gayun din makakatulong ito sa pag-angat naman ng farm grade price ng mga asukal. Matatandaan na sa huling anihana ay mayroong pagtaas na 130,000 na tonelada na asukal mula sa mga lokal na magsasaka. Paliwanag naman ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel na ang i-export ng bansang raw sugar ay sa ilalim ng US quota system kung saan ito ay mas mataas kumpara sa level ng world market. Network News. Mighty C Network News. Samantala, hepe at ilang personal sa Puerto Police Station na inalis sa pwesto. Detalye na balitang yan, hatid sa atin ni K5, K. Buscaino. Inalis sa pwesto ang hepe at ilang personnel ng Puerto Police Station matapos makatakas ang 6 na preso. Mahaharap sa kasong neglect of duty o kasong administratibo ang nasabing opisyal at ilang PNP personnel. Tumulong naman si Major Amunala Bantuas Jr. na relieve na station commanders sa joint PNP manhunt operation. Matapos ang insidente, 4 sa 6 na pugante ang naibalik na sa selda.
Ayon kay Captain Emilita Simon, Kukpo spokesperson, isang bata ang ginamit sa pagtakas ng mga preso na madalas nagpupunta sa labas ng police station. Noong madaling araw, Enero 12 ngayong taon, nakita ang mga preso sa selda. Sa labas ng police station, mayroong CCTV sa harap mismo ng selda. Ngunit linagari ng mga pugante ang kabilya sa CR ng bilangguan kaya nakatakas. Si Roderick Fuentes na may kasong attempted rape ang leader ng pagtakas dahil wala umano siyang pangbayad sa kanyang piyansa na 10,000 pesos. Sangkot naman sa paglabag sa RA 9165 ang iba pang mga pugante. Nananawagan ang Kukpo sa natitirang pugante na sumurrender na. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Network News. YTC Network News. At sa kapapasok na impormasyon hinggil sa balita, sumurrender na sa pulisya ang 2 pugante. Gayun din tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Nirelieve sa pwesto habang iniimbestigahan naman sa iba't ibang kaso ang 4 na regional directors kabilang ang 11 opisyal mula Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa isang panayam sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na kabilang sa mga opisyal ang mga regional directors sa Region 1, Region 4A, Region 5 at Region 7. Samantala, sinibak din ang 2 assistant regional directors mula Region 4B at Region 5. Gayon din ang 2 district engineers ng Metro Manila 3rd District Engineering Office at South Manila DEO. Bukod sa kanila, 3 pang DPWH officials ang inalisa matapos na hindi maabot ang mga kwalifikasyon sa Civil Service Commission. Ayon kay Dizon, nagpatupad na ang DPWH ng balasahan sa mga opisyal nito. Network News. YTC Network News. At lalaking mahigit 2 linggong nawawala, natagpo ang patay sa Boracay. Katrabaho, tinitingnan person of interest. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Natagpo ang patay at nasa state of decomposition ang isang lalaki sa masukal na bahagi ng sitio Pinaongon, Barangay Balabag, Boracay. Umaga ng Sabado, Enero 10, kinilala ang biktima na si Paul Malandaque, residente ng bayan ng Buruanga at empleyado ng isang resort sa isla. Positibo siyang kinilala ng kanyang pamilya batay sa suot na damit at mga personal na gamit na narecover sa lugar. Ayon kay Police Captain Joey V. Castillone, Chief Investigator ng Malay PNP Station, may indikasyon ng foul play sa pagkamatay ng biktima. Dahil dito, isinailalim sa autopsy ang bangkay upang matukoy ang sanhi ng kamatayan at makatulong sa patuloy na investigasyon. Kabilang sa mga na-recover sa lugar, ang ilang personal na gamit ng biktima, pati ang isang bedsheet. Nabatid na huling nakitang buhay si Malandaque noong December 23, 2025. Mula noon, iniulat na siyang missing at hinanap ng kanyang pamilya hanggang sa matagpuan ang kanyang bangkay noong araw ng Sabado. May mga itinuturing na ngayong person of interest ang pulisya na umano'y katrabaho ng biktima. Isa sa mga tinitingnang anggulo ng investigasyon ay may kaugnayan umano sa online na sugal. Patuloy ang investigasyon ng Malay Police Station upang matukoy ang buong detalye at mapanagot ang mga sangkot sa nasabing krimen. Para sa YTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gawin din supplier ng gamot at ilang medical equipment sa lungsod ng Iloilo. Pinasok ng kawatan na laptop at mahigit 22,000 na cash ninakaw. Balita hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Hindi masama ang pakiramdam, ngunit may masamang balak. Sapul sa CCTV ang isang lalaki na walang damit pang itaas at wala ring takip sa mukha na ng loob sa B-Shine Pharma sa Barangay Magdalo, La Paz, Iloilo City. Pasado 2:00 ng madaling
araw Enero 11. Ayon sa La Paz Police Station, umakyat sa main gate ang sospek at pumunta sa likod ng nasabing butika. Binaklas ang grills ng window type na aircon at pumasok sa opisina. Ang sospek ay umaaligid pa at parang pumipili ng nanakawin ng sospek kung saan nadiskubrihan ang kinuha nito ay isang laptop at cash na nagkakahalaga ng 22,000 pesos. Umaga na ng Enero 12 nang kanilang nadiskubrihan na nalooban na ang kanilang opisina dahil wala silang operation tuwing linggo. Sa ngayon, hindi patukoy ang sospek at patuloy pa ang paglocate sa kanya ng mga otoridad. At para sa MyTC Network News, ito si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, dalawang estudyante na nagpiknik nalunod sa ilog sa Negros Occidental, patay. Kabuuan detalye ng balitang yan. Hatid naman ni K5, Sunshine Lacson. Mabinili na sa punti ng bata, no? Ang nailit na nagpatay sa ilang Patay ang dalawang estudyante sa Sagay City sa Negros Occidental matapos matangay ng malakas na agos ng tubig sa Himugaan River sa Barangay Malubon. Nangyari ang insidente noong araw ng Biyernes, Enero 9 at natagpuan naman ang bangkay ng mga biktima noong araw ng Linggo, Enero 11. Kinilala lamang ang mga biktima sa pangalang Merrick John at Daniel na pawang mga grade 10 students base sa impormasyon na nakalap ng K5 News FM sa Northern Negros. Kasama umano ng mga biktima na naliligo sa ilog ang 8 pa nilang mga kaklase. Napagdesisyonan umano ng grupo na mag-celebrate ng birthday ng kanilang kaklase sa Himugaan River. Base pa sa salaysay ng ilang saksi, pinayuhan na umano ng mga residente ang mga estudyante na umalis na sa lugar dahil namataan na ang paglakas ng agos ng tubig sa ilog. Makalipas ang ilang minuto, narinig na lamang ng mga residente ang mga sigaw ng estudyante dahil natangay na ng tubig sa ilog ang dalawa nilang kasama. Nailigtas naman ng mga residente ang 8 pang mga biktima. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, task group tumutulong sa pagbuo ng kaso laban sa Negros Oriental Killer Cop. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Shara Homilio. Ang Special Investigation Task Group CITG Sima Franca ay mahawak ng bago at karagdagang impormasyon na makatutulong sa pagbuo ng isang solidong kaso laban sa isang pulis na kinasuhan ng pagpatay sa 3 kapwa-opisyal at isang babaeng sibilyan sa Sibulan, Negros Oriental. Noong Lunes, ang suspect na si Staff Sergeant Bonifacio Saicon ay iniharap para sa inquest proceedings sa Provincial Prosecutor's Office. Sinampahan ng kasong multiple murder si Saicon matapos umanong barilin at mapatay ang sibilyan na si Sheila May Diwananaw. Hepe ng pulisya ng Sibulan na si Captain Jose Edruel Sima Franca, Senior Master Sergeant Tristan Chua at Patrolman Ray Albert Temblor noong Biyernes ng gabi. Ang babae pinatay sa loob ng isang bar at 3 opisyal ang nasa labas. Sinabi naman ni Captain Sefren Polinar, tagapagsalita ng Negros Central Police Provincial Office kung Norpo, na ang CITG ay nagtatrabaho ng overtime upang iproseso impormasyon mula sa iba't ibang mga mapagkukunan at mga saksi sa krimen. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Ay kanin sa K5 Shara Humilio. Para sa Kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye ng mga balita. Talamak na bentahan ng droga ay pinangangamba ng mga residente sa isang barangay sa lungsod ng Rojas. Balita hati ng K5 Roldan Villarreal. Patuloy na nangangamba ang ilang residente ng barangay Punta Tabok sa lungsod ng Rojas dahil sa talamak na benta ng droga sa nasabing lugar. Mapaumaga man o gabi, walang tigil ang benta ng droga sa kanilang lugar ayon sa mga hindi na nagpabanggit na mga residente. Ilan sa mga bahay ayon pa sa mga ito ay nagsisilbi ng drug den. Napag-alaman na daan-daang nagtutulak at gumagamit ng droga na ang nahuli ng mga otoridad sa nasabing barangay, ngunit patuloy pa rin ang bintahan. Ayon naman sa mga residente, nangangamba ang mga ito para sa kanilang kaligtasan at lalo na para sa kanilang mga anak. Panawagan naman ito sa mga opisyal ng barangay at mga otoridad na mas paigtingin pa ang operasyon laban sa ipinagbabawal na gamot sa kanilang lugar at ulihin ang mga nagtutulak at gumagamit ng droga. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal
Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Gayun din halos kalahating milyong halaga ng shabu na samsam sa drug buy bus operation ng mga kapulisan sa Tobias Fournier, Antique. Detalye ng balita atin kay K5 Family Palanog. Umabot sa tinatayang 69 grams ng pinaniniwalaang shabu na may market value na 483,000 pesos ang narecover ng mga otoridad sa isinagawang drug buy bust operation. Tinataya alas 5:34 kahapon na January 12 sa Poblacion Norte, Tobias Fournier, Antique. Kinilala ang nahuli kay alias Juan, 30 anyos, laborer at residente ng Barangay General Fulion, Hamtic, Antique. Na-recover sa subject person ang 2 pieces heat-sealed transparent plastic sachet ng pinaniniwalaang shabu buy bust item, 7 heat-sealed transparent plastic sachet ng pinaniniwalaang shabu possession, transparent plastic wrapper, 3,600 pesos na buy bust money at iba pang mga non-drug items. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Tobias Fournier MPS ang subject person para sa nararapat na disposisyon. Para sa ITC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy tayong mga K5 sa detalye ng ating balita abroad. Nakatakda makipagpulong si US President Donald Trump at si Venezuelan opposition na leader Maria Corina Machado. Ayon sa White House, gaganapin ang naturang pagkikita ng 2 araw sa Huwebes. Ito ang unang pagkakataon naman na magkikita sina Trump at Machado matapos ang pagkakaaresto ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Una nang sinabi ni Trump na nais niyang mamuno si Machado sa Venezuela, subalit ang pinaupo ay ang vice-presidente na si Delcy Rodriguez. Network News. ITC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MarTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM, Cagayan de Oro, ang tabayanan ng pagbabalik kay K5 Rekim Solita sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM Philippines. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:18 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa baratian sa atong lawas mangod may diabetes kita, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang insomnia, nga hindi kita katulugon gabi, maginom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Kagkaroon sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita, si President Ferdinand Marcos Jr. ang wala sang kahinabtanan sa flood control scam.
Suno kay Representative Toby Chanco sang nabutas. Sa tunga sa mga ginatunan nga mga reklamo sa impeachment bato kay President Ferdinand Marcos Jr., ginpahayag ni Nabutas City Representative Toby Chanco nga wala sang kaangtanan o kon kahilabtanan si President Ferdinand Marcos Jr. sa flood control scam. Sa programa nga The Spokes sa Billionario News Channel, ginpahayag ni Chanco nga nakapati siya nga wala sang kinabtanan ng presidente sa isyu sang korupsyon. Kag sa baylo, ginpahayag lamang sini ang kamaturan. Suno kay Chanco, ginhingalitan sang pila ka mga opisyal nga kag mga politiko ang sitwasyon sang administrasyon ni President Marcos. Dugang pa ni Chanco, hindi niya pagsuportahan ang presidente kung makita niya nga ginaprotektahan sini sanday anay House Speaker Martin Romualdez kag anay Congressman Elizalde Co. Nagsadugang pang mga balita. Lisensya ni anay Bulacan District Engineer Henry Alcantara ginbawi na sang PRC bangod sang flood control scam. Ginbawi na sang Provisional Regulatory Commission o kon PRC ang lisensya ni anay DPWH District Engineer Henry Alcantara. Sunod sa desisyon sang Professional Regulatory Board of Civil Engineers o kon PRBCE ang pagbawi sang lisensya ni Alcantara bangod sa mga ginatawag nga gross unprofessional kag unethical conduct sa party sini. Ini bangod sa kangtanan ni Alcantara sa giningadlan niya ghost flood control projects. Ginpatunan man sang PRBCA ang special audit report sang DPWH nga nagaangot sa mga nagkalanain nga mga paglapas ni Alcantara bilang district engineer. Suno sa PRBCA, may kahigayunan pa man si Alcantara nga magpasaka sa motion for reconsideration sa sulod sang 15 kaadlaw. Samtang sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sa Abante kag Billionario News Channel. Nakapati si Baguio City Mayor Binamin Magalong na dapat i-abolish na ang Independent Commission for Infrastructure kon ICI. Suno kay Magalong nangin paralisado na ang ICI bangod sa kakulangan sa mga tawo kag kulang na sang pagka-supremo. Kinanglan gid nga mangin supremo ha. Pahayag pa sang alkalde nga bisan pa manami ang intensyon sa pag-obra sang ICI, hindi na ini makatrabaho kon kulang sa mga tawo kag suporta. Kung madumduman nga si Magalong ang nag-resign bilang special advisor sang ICI sang Setyembre malawas. Kay Magalong nag-resign naman si anay ICI Commissioner kag anay DPWH Secretary Rogelio Babe Singson kag Rosana Fajardo. Karon sa katapusan na naton yung mga balita. Ang Department of Public Works and Highways ang nag-appoint sang spokesperson sa mga legal issues. Gin-appoint bilang spokesperson sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH para sa legal issues si DPWH Yusek Rico Bernabe. Suno kay DPWH Secretary Vince Dizon, si Bernabe ang nagasabat sa mga isyu may kantanan sa legal concerns sang ahensya. Tinutuyo sang pag-appoint kay Bernabe nga ma-centralize ang pagsabat sang DPWH sa mga istorya legal, ilabi na sa mga nakapadayon nga mga investigasyon. Lakip sa mga pagkasabto ni Bernabe, mga internal kag external nga investigasyon sang ahensya, labi na ang mga nakapadayon nga investigasyon
sa mga opisyal sang DPWH. Mga kasong ayara sa karon sa Office of the Ombudsman kag iban pa. Naibaroan nga si Bernabe ang isa ka abogado kag nagserbi bilang commissioner sang National Police Commission. Antes kanangin undersecretary sang DPWH. Mga ka-K5, inyo nabatian ang mga nagapanguna nga mga balita na ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Sa tuna-una nga istorya kat panahon, nakilala ka sa ngalan nga irong-irong, puno sang manggad, kag sang katahon sa idalon ni Tago pa iburong. Ipabugal ko ang imong ngalan, ipabugal ko ang mga binuhatan sang imong ginikanan, kag imong kabataan, kapuli kay pakato sa kauswagan. Hala, pira, Iloilo! Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. Padayon kamo nga nagapamatid rin sa 11 Mbps. Yung hapon na sa aton mga listeners via on air kag online. Ang department, ang Land Transportation Office, magapatuman sang wala sang konfiskasyon. Hindi na pagkwaon ang mga lisensya sa mga may sala nga mga drivers, may mga traffic violation ay mo ning pinakulihi nga order ni Assistant Secretary Lacanilaw sang LTO ay hindi pagkwaon kundi pagkonpiskaron ng lisensya kung may mga traffic violation. Ano guaya sinit, ano ay nanidak panay bisan may sala okay lang. Okay, ini nationwide ni. Ano ko may sala no tikitan. Kung ay aram lang lisensya yati. Kag ano matabo sa mga LGUs, mga local government units siya, na mga tiga-bagol. Nga iban sini bisan LTO lang mga konpiskar sang lisensya, sila iga pang konpiskar man mo daw haslo bla. Mga LTO, mga traffic enforcer bla nga daw. Mga sipunon kag mga boringoson. Bang ganit ang mga traffic enforcer sa mga LGU daw iniway ganik balo sang tinatawag nga Traffic Regulation kag Republic Act 4136 Anak pon be pamagutol ka ba yung traffic enforcer? Ano bi ang Republic Act 4136? Oni ka gani ka sabat? Hindi ko pagatag lisensya ko simo. Anong implikasyon sini sa sining wala sang konfiskasyon K5 Kim Kaluyo? K5 News FM Hampion Report. K5 Kim. Sa K5 John, starting no sa January 26, ipatuman no ang ining bago nga policy since nga actually no sang Biyernes ni na papanaog kag na-issue ang memorandum circular. So they have 15 calendar or 15 working days sa K5 John upon publication or after sang publication kag mangin effective na ini siya ka K5 John ang non-confiscation sang driver's license sa may mga traffic violation kung sa mga violator, for example, sa rehistro or may problema sa mga licenses o kung tawag na no ang sa mga traffic lights and other pa nga mga traffic violation kasunod ba no sang mando or directive ni Department of Transportation o kung DOTR Secretary Attorney Giovanni Lopez kag since so ginpapanaog man in order sa Land Transportation Office under no sa leadership ni ASEC Lacanilaw ka K5 John kon madumdumante since nga nangin issue ba to sa social media ang concern ni James Dicken sa social media regarding their system kay initially to sa iyang problema sino na yan si James Dicken yung mag-question sang parisis sang LTO how?
So, tao mo na iya, itong yung question kay Five John, kay ang gindala last time, ang... Isa lamang to sang bata ya, kay ang bata ya, gindala yang salakyan o ay maristro. According man dali kay Diken, nga bato niya ang violation. Pero, in terms of the process, bala ka kay Five John, kay nadala sa 15 days ang time na sarado man ng LTO. No, ti calendar days kina, questionon mo lang, bala mo, damo holidays, questionon mo gid. So, wala ka kay Five John. Kwan bala mo nga, muna mo. Ti ano, ti bangod siya to, na alarma gid ang LTO, kulbaan sila kay Dikinaw. Si DOTR Secretary ka kay Five John ang nag-order sa LTO. Ngo ganiti, ano nga, nakulbaan sila, Dito nag-istoryahan na man, nagtawag man si Secretary Lopez kay, ano matabo, kay 5K, ano matabo, like for example, no? May mga, may mga ginakonpiskar ng driver's license kung may mga aksidenteng matabo sa dalan, di ba? May bungguan ay, abi, no? May sagiraranay, may nabungguan, ginakonfiskate ni both sides. Ang nakabunggo, kag ang nabungguan, ginakonfiskate. Kung may mga pariyoni sa mga kaso naman, nga may nagbungguan ay, ano, ilang konpiskara isang lisensya? Anong matabo sina? So usually kay Five John, for example, no, sa amo ni nga mga instances, kag for example may traffic or violation na, usually gina-encode nila na, kag gina-document, kag gina-issuehan sang temporary operators permit, kag usually automatic nga ma-record na sa ilaya nga database kay Five John. So instead nga ikuhaon ang physical card sa driver's license, ibutang nila under alarm record, ang status sang lisensya sa system sang LTO kay we have silingon may record ng traffic by violation lang ang driver. Yes, kay Five John siya mayara bala sang LTMS na dira na makita kag may system no or database ang Land Transportation Office kay Five John. Kung ang ari pa kid isa kesyo kundi ang LTO lang makakonfiscate tani sa lisensya no sa mga traffic violators. Ti ang mga LGU niya nga nagapang-konfiskar sang lisensya no matabo ni si ila. Amo pa na kay Five John ang i-clarify naton kay timing man kay na mo nagpamanila si RD. So ang mga nagatubang sa tonto from the law enforcement section, but tomorrow nabalikan na naton si Attorney Hidospan agud no maisa-isa pila ka mga concerns may mga deputized man sa mga LGU, sa mga police. Hindi ka makakonfiskar ang LTO. Ayan pang mga wala ma-deputize nga mga traffic enforcer sa mga LGU. Supposedly, general ni nga rule or policy kay Five John. Kay mayo lang, for example, ikaw nga motorista, balaan mga mo nga policy, aware ka nga subong wala na isang confiscation. Actually, temporary lang manage ka kay Five John kay do experimental ang status yes no? Check nila kung mangin effective man ka kay Five John. Kung for example, asang una niya ka kay Five John, ang pag-settle mo sa TOP 3 calendar days. Pero subong niya ka kay Five John, yara na no sa 15 working days sa kay Five John, right after nga makommit mo na ang traffic violation kay Five John. So within that 15 days na ginahatag sa imo, 15 working days nga isettle kay Five John. So dapat mo bayaran mo na. Pero kung for example mag-lapse ikaw sa amo na nga period, automatic magapangatubang ka sang 30 days suspension sang imo nga lisensya. Kag for example maglampas ka pagid-api no, kag binulan mo nga hindi mo ni ma-settle, posible nga ma-revoke ang imo nga driver's license kay Five John. Saan mo na matabo? So budlay ni kung malilipaton ka, wala mo na note kag naglampas ka bala sa 15 ka adlaw. So amo na automatic suspension sang driver's license. Kag accordingly, ang ini nga policy pwede ni siya anytime nga ma-lift no, since nga tawag na no, initially ti memorandum circular pa lang man ang ginpapanaog sa mga regional offices kay Five John. Diyan mo ba siya mo ng rason ba si ma-conference sila to sa LTO Central Office anday RD Didoy Hidospan sa Metro Manila para misturyaning latest nga directive balin sa DOTR? Posible ka kay Five John kay kung makita naton damo loopholes mo kung ipatuman gid man ni kay kung nagreklamo to si James Dicken, pero sigihan to reklamo niya nga kung tato nilang ilang sistema man.
Hindi bla? Kaki-5 dyan. Untaton mo ang bilog nga system. Untaton mo kami nagreklamo. Tika ni gubuntan na lang ang kalibutan para way na tanan. Ano man nga isa lang nagreklamo, umiron mo tanan-tanan nga tao. Ano ang natawag dira karon nga disiplina, personal discipline sa mga iring drivers naton K5 Kim? Di bla ti mga dakop-dakop ni mga kwani mo para may leksyon bla, para may disiplina, di bla? Amo gid Kaki-5 dyan. Kaway ka man ginakuha lisensya mo kung way kasala. Amo gid kung wala ka man traffic violation. Maganda nga sinong gini nga si James Deakin nga nagpabagko gisaya sa siyang sistema sa dakpanayaw. Papagos ang sistema sa policy. Oo. Pero amo nakakipay dyan, no? Kung for example, Abe, ang mag-lapse siya to, no? Or hindi yan masettle within 15 days. Kung for example, Abe, hindi kuya makakadto gyapon ang driver nga violator na K5 dyan. Kung hindi man matayningan sa mga checkpoints ang driver, pwede man sa gyapon ka-drive ka K5 dyan. Kung hindi lang sa madakpan or Kano karon? Uy na sang confiscation. Kano mga LTO sa mong untat man sila operation, no? Kaya why hindi ba siya kakonfiskar gapon mo? Ano pa why lang na lang sila na isbanga kang magpalumot? I-encode, ma-encode na lang sila sa TOP Kaki-5 dyan. Why na lang Wala lang sang hold sa Para tawhay ko ni why na lang Why na lang operation, ara lang sila na sa opisina nila. Total why mandak panay bla. Why man bala confiscation May dak panay pero hindi lang sila kakuha maka-confiscate sa driver's license. Yes, Kaki-5 dyan. Pwede ka madakop gyapon kung may traffic violation ka, i-kuan lang nila. Ano nga tawag na? Under alarm. I-alarm lang nila ang system sa LTO nga si a certain amo nga driver may traffic violation. Kung for example, magpa-renew ka, may process ka dra sa LTO, may dapat additional malit ka Kaki-5 dyan. Okay. Subong actually nagkadto katakay na to sa LTO. Ang problema dito subong K5 dyan, offline nila nga system. Offline system nila sa duwa na kadlaw. Actually, hindi lang diri sa Region 6, kundi nationwide nga problema ka K5 dyan. Kaya na, may pilato ka mga motorista nga naga-problema. Kaya ang iba, nagkaladakpan sa Biyernes or last week pa ka K5 dyan. Tapos, usually na, ang pag-settle sa TOP sa old na lang policy, dapat within 3 days sa K5 dyan, masettle mo na. O galing, tungod nga nag-offline ang system sang LTO, nag-expire naman ang ilang TOP ka K5 dyan. Kaya mamandarang ilang mga balik-balik. May mga drivers pa to gani, no? Nga taga Mindanao, kay since nga gin-hold ang ilang lisensya ka K5 dyan, hindi nila ma-settle, hindi nila mabayran ang ilang sini nga violation. And accordingly, ang may third party niya, no, or private company, nga mo ning nag-supply probably sang ila sini nga system under the government contract lang, no, sang Land Transportation Office kay K5 dyan. As of this time, wala pa sila nakahibalo kay K5 dyan kung saan pa mag-online liwat ang system sang LTO. Okay. So, tisan ako na mabalik? Wala pa mabalaan kay K5 dyan. Hindi man nakalabot ni 2050? Hindi man siguro. Pero ako na, tinguan lang sa mga drivers na to, nga hindi lang mag-commit sa violation, kay basi pala, kaso maglawig niya pag offline sa ilang system, madugayan man ang pag-hold sa ilang mga lisensya sa Operations Division, since nga ang non-confiscation sa 26 pa ma-take effect. Okay. Salamat yun, K5 Kim. Report nagikan sa LTO Region 6. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang hindi nga portion nga nadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Ang DTX 500 may pinakamataas kang 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. So ay nga healthy ka o nakainom ikaw sang DTX 500 adlaw-adlaw.
Alikawan nato na makamamatay nga sarcoma, isa ka tabalagsahon nga sayo sang kanser. Apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon, ilabi na gid kunyara na sa late stage. Duha ka klase ng sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil. At 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pinaka mga factors nga gapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawing nga pag-ubag sang parte sang lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Samtang ang mga usual nga sintomas ng sarcoma, pagsakit o pag-ubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan. Hindi magihong nga jowen tinaling ang pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer. Pag-inom kita sang DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ay puno ini sang anti-carcinogenic properties sang DTX 500. Agod mapongka na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency kag flavonoids kag polyphenols. Alin sa disugad-sugar can extract sang DTX 500. Batok sa pagdevelop sang kanser. Ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyo na mga guba nga mga selula. Sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat na magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Manginom kita sang DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. Hala, pira, Iloilo, sulong sa pagpag-o. Hala, pira, Iloilo, mga tahong nga banwak ko. Hala, pira, Iloilo, ipabukal na ngalan mo sa tanang nga panahon. Ikaw ang palanggaon. Hala, pira, Iloilo, sulong sa pagpag-o. Hala, pira, Iloilo, mga tahong nga banwak ko. Standby mga kakipay, magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Bisan inon mo na away pa nakakao sa agad yung magkakto si Pugsan. At syempre ni Aramansan, may isip! Sigot ka! Tapor! Sabi ka mga tulog ka mga aso ha? Hindi ko naman tulog ka mga na. 1, 2, 3 lang! Isang balis na konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Lagi. Wag ka lagi. Ilugbo mo! Ilugbo mo! Ilugbo mo! May puso. 11 Mbps. Sa tuna-una nga istorya kat panahon. Balik kita sa ato niya pagpangalaga ng inyong portion mga kape kita na DTX Coffee Mix ha, healthy coffee. Ako na nga kape nga kung makainom ka sa mainit-init nga DTX Coffee Mix. Baka singgit ka sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix. Healthy coffee. Na satisfy ka o galingon mo nga nakakape ka, nakabulig ka pa sa imo nga ika yung lawas. DTX Coffee Mix ha, healthy coffee. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman creamy kag healthy coffee sa gyapon mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera. That's why nga healthy kag may skim milk kag may creamer. That's why nga creamy, healthy na coffee. Pre-bio coffee. Ako maligo kita, gamit kita sa klinika DTX beauty soap. Amoy na nga bon niya kung makapaligo ka gamit sini with ampalaya leaves. Ag subong man may kapayas nga luto. Iga namin yung kapriskaning imo sini nga pamatyagan. Fresh na fresh ikaw. O nakaklinika DTX beauty soap ka. Ag nagapahamot kag nagapaputi sa aton nga lawas. Always fresh na fresh. Ag para ma-maintain nato ng freshness. Pagkatapos naton paligo mag-roll on kita sa aton siningainok para ma-goodbye bayabas.
Welcome, mahamot nga ilok. Klinika Deo Fresh. Fresh na fresh. Ang aton sining nga ilok sa Klinika Deo Fresh. Agon malikaw parang malikawan nato ng sakit sa tiyan, LBM kag bloated nga tiyan. Pag-inom kita sa Klinika Sporbiotics adlaw-adlaw. Kaya ang Klinika Sporbiotics ginapa-active dyan sining aton nga digestive system. Ginatunaw niya sa hustong aton sining ginakaon. O kag ang mga healthy nga parte sa ginakaon ta gina-distribute niya ini sa nanoy toy nga parte sa aton nga lawas. Kag ang mga hindi healthy automatic nga ginapagwa sa aton nga lawas. So para sa regular kag masulhay nga pagpamuhin, mag-inom kita sa Klinika Sporbiotics adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. Wala sakit sa tiyan. Kung wala naging ka bato si Manoy, luya naging si Manoy. Bisan nga dungan lang kamugwa sa kalibutan. Dungan kamugwa sa kalibutan mo, ikaw ya, patayo ya, si Manoy uya-uya. Mag-extend food supplement ka daw-adlaw. Kaya nagahatag ini sang extra nga adrenaline, extra nga energy, extra nga pagpatigas ang lawas para nga magtindog kita nga tadlong. Tumba ng iban, ikaw katindog yapon kung naka-extend ikaw adlaw-adlaw. Pag maayo ini kay ang extend food supplement may ingrediente ini nga maka kag klabuwas ka na nagapa-circulate sang maayo sa aton sining dugo. Malayo ikaw sa stroke, malayo ikaw sa masakit kung mag-extend food supplement ka adlaw-adlaw. Ini mga di kalidad yung mga produkto ini ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Available ini nationwide. I-order mo lang ni sa Shopee, Lazada or kon sa TikTok. O kung magadto ikaw sa mga product center ni Dr. Amil Oy Luzon, Visayas, Mindanao. Diri sa aton sa Iloilo City, ari sa Ilop Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagao, ara dira sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Sa Kalinog, ara dira sa Costmart Building, Osmeña Street, Kalinog, Iloilo, sa Pasay City. Ara dira sa Salvacion Street, Pasay City. Dira sa mga kabanwanan sang Quinto Distrito sa probinsya sa Iloilo. Bakal ninyo dira ang mga produkto ni Dr. Amil Oy sa mga suki nyo, nga mga butika. Sa mga butika dira sa Quinto Distrito available ang mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Ambal ni Dr. Amil Oy, prevention is better than cure. Mapusponggan nga hindi ka magbaratian kung nagainom ikaw sang DTX 500 Litribayo. Nakainom ikaw sa Mighty C kag nagapangapikas ang DTX 500 DTX Coffee Mix adlaw-adlaw. Ay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Halabira, Iloilo, Viva Señor Santo Niño. Halatagyang Iloilo, Viva Señor Santo Niño. Halatagyang Iloilo, Viva Señor Santo Niño. Halabira, Iloilo. Why na kita time diri sa atong sining kapagpangalagad sa subong edisyon Martes sang 11 Mbps. Sa ngalan sang Damian and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kakaligawan sa Iloilo, number 1 kita, Key 5 News FM. Kampiyon sa balita.